Telecuraçao. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Bon nochi Kòrsou. Sintonízate. Telecuraçao. El Rey Germán Kruger. Televidentenan un felis anochi, bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe trobe ku un programa sumamente interesante. Ayera nos a kòmbersá riba e evento di Curaçao Lions Club kòrda ku tin e posibilidat pa bosnan koperá ku nos komunidat ku e kousa i otro kos ku tambe nos ke ratifiká ya ku nos a menshoná Curaçao Lions Club nos palabra di solidaridat pa ku famia Bakhuis ku fayesimentu di nos amigo Donny Bakhuis. Ta kosnan ku ta parti di nos bida i nos ta biba ku nos komunidat. Nos palabra di solidaridat trobe na miembronan di Curaçao Lions Club. Awe nos ke papia di un tema variá. Nos tin un persona konosí den nos komunidat, parlamentario, i ku resientemente tabata den un gira en okashon di Parlatino. Dispensa. Nos a yega di kombersá hopi bia a propósito di Parlatino, kiko realmente ta loke Kòrsou por haña komo benefisio. Nos a papia semper, nos a usa un frase valor agregá, ke no e valor real solamente di un reunion ku nos a bai tuma parti dje, pero loke ta bin despues i di ki manera Kòrsou ta wòrdu sirbí. Nos a bai kombersá awe ku parlamentario pa partido MFK, señora Jacinta Constancia. Señora Constancia, bon nochi, bon bini. Danki pa Bon te. nochi, bon nochi. Danki pa e oportunidat i na tur e televidentenan tambe. Un bia mas nos t'ei. Hopi tempu, hopi tempu. Sigur, sigur, pero nos t'ei ketu bai seka bo den kas aki. Señora Constancia, despues di laga nos, ami ta yam'el un regreso, ke men ta tin elekshon, bo periodo a pasa, bo a bolbe bini bek, bo a haña e sosten di pueblo, tempu ku bo a bai, bo a bai den sirkunstansianan ku nos no ke papia masha riba dje, pasobra ta kosnan ku mi ta kere nos sinku bolta e blachi, pero kon bo ta sinti bo den parlamento, kon e ambiente ta den parlamento i kiko bo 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 les for di loke a susede ta? Bon, bon pregunta. E parlamento nobo ku tin ku sinta pa kuater aña, mi ta kere di un banda nos kada un komo parlamentarionan ta bay duna di nos parti pa trese e kambio radikal i nesesario pa pueblo di Kòrsou, pero tambe bo ta mira e parti tambe kaminda hopi hóben haña oportunidat, nada kontra di hendenan mayó, pero tòg bo ta mira tòg e oportunidat nobo na diferente di e hóbennan aki ku lo bay hasi e trabou na bienestar di pueblo di Kòrsou. Naturalmente kada frakshon òf kada partido ta apuntá algun persona, pero na final ta pa pueblo di Kòrsou, nos kada un ku ta e parlamentarionan ku ta forma e total di 21 tin ku traha. Mi ta bisa un esfera otro, mi a traha den diferente esfera otro tambe, pero mi ta kere un esfera ku mi tin sigur ku kada un di e parlamentarionan aki ya a mira kaba ku Kòrsou tin ku wòrdu sibí den su totalidat. No por papia mas di ekis partido, tin ku papia awor aki di e 150 mil hendenan ku ta biba riba e pais Kòrsou, anto ku nos tin ku traha na nan bienestar. Naturalmente esei mester ta e punto di salida pa kada partido, ounke bo ta bisa hopi bia ku e partidonan tin nan grupitonan òf nan hendenan ku a vota pa nan, pero na final semper mi ta bisa ku nos tin ku sirbi 150 hende, 150 mil hende. Naturalmente ta tin algun kos farfelu tras di lomba, ya nos a siña hopi for di dje. En todo kaso mi ta kere. El a na bo un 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 balor, bo bo baña algu di eksperiencia ei positivo pa bo? Bon, ku mi bisa kasi diesinku aña den politika, diferente trayekto bo ta mak mei kuné, kada un di nan diferente anto di un otro forma. Naturalmente bo ta mira tambe ku esaki ta tin un otro demishon, un otro forma ke lakue. Na final bo ta bisa sano i huisio prevalesé, anto mi ta kere ojalá den futuro kada un di e parlamentarionan aki nos kuminsá bai biba mas riba kontenido di e trabou ku nos tin ku hasi, anto si ta evitá. Ku tur sorto di kos por sali for man òf por eskalá òf nos ta haña nos ta hasi aktonan ku no ta aktonan ku mester mira lus di dia. Naturalmente, kurason na lugá, semper kla pa sigui trahando. Mi ta bisa si a hasi un fout den pasado, nos a papia di dje, nos a pidi diskulpa i nos lo sigui traha tambe. Naturalmente tin un kaso den korte pendiente ainda, dia 21 di yüni, pero einan tambe mi sa ku sano huisio lo prevalesé, anto Dios lo obra, anto nos sigui hasi nos trabou den tur trankilidat. Ya. E e armonia den parlamento ta ei? Bon, ami tur bia, na tur okashon, na tur momento, ami ta sali bon ku kasi tur parlamentario. Ami ta un hende ku ta aserká, mi ta kòmbersá, mi ta purba na sigur ora ku nan ta nobo pa duna mi input, pasobra ami dia mi ta ta nobo m'a drenta den e mundu ei, si no tabata pa nos frakshon, bo no ta tin e hendenan pa steun bo. Anto naturalmente hopi bia ku abo ku tin un tiki mas bagashi, un tiki mas konosementu ta kla i willing pa yuda. Entre otro nos tin awor aki di Boca Samí nos tin dos parlamentario tambe nobo aserka ku ta hendenan òf ku nan mayornan ta hende di Boca Samí, ta señor Wembert Hato i tambe señor Renox Calmes. Anto ta hobennan ku eigenlik nos ta bisa nos ta papia pa bario Boca Samí nos ta un ke men tin kaminda ku nos por yuda gustosamente nos ta hasié anto otronan tambe ku ke Bosan ta dispuesto di sera kabes pa lucha pa Boca? Nos ta dispuesto di sera kabes pa lucha pa Kòrsou anto e ora ei Boca Samí naturalmente ta parti di Kòrsou. E ta obvio, e ta obvio ku ta pa Kòrsou pasobra bosan tin un kompromiso manera señora Constancia a bisa ku 150.000 hende. Pero bo sa bo sa dikon mi ta puntra bo? Pasobra un kos ku a resulta ami ta kere ku di kada kos Semper tin algu bon di kada kos ku por a sosodé. Mi ta bai mas leu ainda, mi ta bai for di e promé insidentenan ku a tuma lugá den parlamento i mi a bisa den un programa ku un kos ku a sali afó ta importansia di parlamento pasobra hopi biaha den imágen di nos komunidat hopi hende ta neglishá importansia di parlamento. Nos a mira gobièrnu komo ta gobièrnu, lugá parlamento tin un lugá esensial den e komunidat aki. Mi ta kere ku te asta ta riba gobièrnu mes. Si mi, please no tuma mi na malu, den e sentido ku ta e instancia mas importante. Korekto. Awo, tur e incidentenan aki, tur loke e sakudon ku ta tin, mi ta kere ku a saka afó atrobe e e real kara di un parlamento komo, di instituto parlamento nos ta bisa. Korektamente, I korektamente. Programanan ku a sali, mi tin ku gaba, por ehèmpel, e inisiativa di seda, entre otro, ku a krea un seri di programa pa informá tokante di e figura di parlamento pa famia di Kòrsou, ku ta e e seda ta bela pa famia, pa e famia por a komprondé realmente kiko ta importansia di parlamento. I nan hopi hende, entre otro, si ta un dje tantísimo instrumentonan ku nos por a usa pa siña un tiki fo'i dje, nos a tende sosiólogonan papia, nos a tende polítikonan papia, i A sali na kla ku hopi bia nos no ta hasi uso di nos parlamentarionan, solamente nos ta bisa ta nos representantenan di pueblo. Pero masha tiki nos bai bati na porta di un señora Constancia, por ehèmpel, pa e bai representá mi pa un un inkietut òf un lucha ku mi tin. Semper nos a buska minister, nos tin un amigu, nos tin un hende purba drenta gobièrnu, lagando parlamento afó. Awor, si mi tin un parlamentario ku m'a vota p'e pa e ta mi representante i e tin e serkania ku e gobernantenan, e ora ei mi ta kere ku e kanal mas fásil ta via di un parlamentario. Anto nos no ta hasi uso di dje. Ta p'esei m'a menshoná, si bosan por sera kabes, paso kon ku bai bin, e samineronan tin tambe nan dolónan i nan por konta ku un representashon i asina kada ken Independientemente cu bosnan mester ta neutral pa 150.000 habitante, pero esami, Boca Samí lo bay tin ento un apoyo eynan. Sigur cu si, nos tin en todo caso un minister tambe di Boca Samí cu ta señora Leito, nos tin tambe e tres parlamentarionan como a indica. Nos di bario Boca Samí semper a bisa nos ta un bario trado, humilde, e infrastructura nos ke pa tey, anto e ora ey nos ta haci nos trabou. Anto den e caso aki No ta un sekreto ku ya pa basta tempu kaba mi ta bringa pa sigur e área deportivo. Jong Colombia ta un di e partidonan hopi bieu aki na Kòrsou, anto ku nos ta un di e úniko partidonan di futbòl ku a bai Concacaf na dies okashon, anto ku a sali kampion na tres okashon, anto te ku riba dia di awe ainda nos no tin un stadion adekuá. Aparte di Boca Samita un bario históriko ku tin e historia bibu i no algu kreá, pasobra nos tur sa den diferente parti kaminda nan ta krea algu, nos tin e historia bibu te ainda. Nos tin un haf, pasobra Boca Samí tin un haf masha bunita ku ta hasi uso di dje pa mara barkunan i bortorenan. Anto mi ta bisa ku a yega momento pa Boca Samí bira e área turístiko Exacto, e nan mi keda pa puntra pueblo bo. Di Kòrsou. Anto nos a kuminsá en grande ku e liñanan ei, pero mi ta keda poko poko pero sigur hopi ta kuminsá wak den direkshon di Boca Samí komo un di alternativanan Sí, di pasobra e ta área un lugá en turístiko. bèrdat ku si ta desaroyá, e no mester ta un kos masha grandi, No. pero si ta desaroyá un área atraktivo pa nos turistanan bai pasa i nan kompartí, ta un dje tiki lugánan ku bo ta topa e hende, bo ta meet ku e piskadónan, bo ta e hendenan dje nan mes, mayoria di negoshi ta operá pa hendenan dje nan mes, ke men bo tin e serkania ku un pueblo ku ta identidat. Mi ta bisa, ora mi biaha un lugá pa mi por bisa ku mi konosé e lugá, mi tin ku topa su hendenan. Si no, bo no konosé e lugá. Sigur, sigur. Anto ta un oportunidat pa Kòrsou. Sigur, Señora sigur. Constancia, importante pa ora ku mi a menshoná e e armonia den parlamento ta paso ora ku bo ta ku paso honestamente mi ta kere ta p'esei mi a rekordá un tiki e tempu mi a puntra di enseñansa ku e por a laga bo tur eseinan. Pasobra mi ta komprondé ku nos tin un lucha polítiko i mi ke ni sikiera establesé un komparashon ku loke ta tumando lugá na Venezuela, pero e idealnan polítiko ta idealnan di lucha. I tin biaha, si nos ta papia tempu di Guera Friu, nos ta papia di infinidat di momentonan ku mundu a pasa den situashonnan di tenshon ku aunke no ta tin un enfrentamentu, ta tin un tenshon masha grandi ku ta krea un intrankilidat den e poblashon. I no ta laga e pueblonan avansá pasobra nos energia ta destiná na promé lugá pa por keda kla ku e lucha ku nos tin. Sigur, sigur. Awor, mirando ku nos tin un grupo fuerte den oposishon, mi ta kere ta e mihó kos ku un gobièrnu por tin, ta un oposishon fuerte, na promé lugá pa no krea visio ku hende ta, ay no, no sa hasié mañan pasobra bo tin hende ku ta mira bo skèrpi, pero di otro un banda tambe e ta motivá un gobernashon efektivo. Anto e ta pa mi e kombinashon di un bon gobièrnu i un bon oposishon mi ta kere ta vital pa un demokrasia funshoná. Sinembargo parlamento atrobe biniendo bèk den parti parlamento ku ta e parti ku señora Constancia ta okupá. Teniendo awendia por ehèmpel e eksperensia di señora Constancia komo komo eks minister, Ku eksperiencia ku baña den gobernashon mi ta kere ku ta mas fásil pa generá ideanan pa parlamento desaroyá no solamente lei pero krea un un makinaria sin sali for di e funshon parlamentario ku por aportá mas pa e pais. Di ke manera bo ta kere Jacinta Constancia ta bai desaroyá pasobra si ya mi tin un bon amigo ku el a bolbe bai den parlamento a bisa e gusta ta parlamentario pero e ta den parlamento. Awor den e kaso di señora Constancia Kiko ta e aporte ku ku nos por konta ku e asiento ku bo a saka? Kon bo ta bai duna bèk pueblo di Kòrsou e konfiansa ku nan a buta den señora Constancia? Bon, hopi bon pregunta. Si bo wak e gobièrnu último kaminda señor Pisas a forma parti komo promé minister, anto el a bisa bon kla awor ku el a sinta den e stul di minister el a komprondé aun mas mihó e kombinashon entre parlamento i gobernashon. Anto esei ta hopi bia nos ta ta kòmbersá i diskutí riba dje pasobra hopi bia bo ke algu, pero si bo no sa kon e ta funshoná den gobièrnu, anto ora bo ta pidi algun moshonnan ku eigenlik tin ku bai hasi hopi pa implementá nan. Mi ta kere ami sigur huntu ku nos frakshon nos a indiká tambe den reunionnan ku nos a sa tin tras di lomba ku nos si ta kere ku ounke ku pueblo a papia bon kla, so pueblo nos a pidi pueblo pa sostené nos, anto pueblo a papia di seis, sinku, sinku, unu i algun aña entre otro dos. Kima e pueblo a papia kla. Nos ta respetá e gobièrnu ku a ser formá, ounke ku nos ta bisa nos ta parti di e eskoho ku pueblo a disidí, pero ya, libertat pa ekspresá i pa skohe e gobièrnu ku bo ke tei. Nos en todo kaso nos a mira un akuerdo di gobernashon di e gobièrnu, nos ta warda nan tra riba e programa di gobernashon. Nos ta spera ku pronto nos lo mira esaki. Nos komo parlamentarionan si ta indiká aparte di lo duna nan espasio pa nan por hasi nan trabou durante di shen dia, nos lo sinta dialogá i tambe kòmbersá i nos a kuminsá hasié kaba ku algun parlamentarionan tantu di oposishon i koalishon pa wak kiko ta e leinan sigur ku eigentlik ta leinan bieu ku tin ku ser adaptá pa na bienestar di e pueblo. Asta tin leinan riba foutievenlijst ku bo tin ku hasi algu kuné, anto konhunto bo por yega na akuerdonan mutuo na bienestar di e pais. Nos ta kere si ku pa loke ta trata e situashon finansiero di pais, nos ta kòrda kon señor Pisas a sali deklará, ya tur hende a spanta un ratu, pero no ta kita ku e situashon ta un situashon ku mester tene kuenta kuné, ojalá si den e proseso pa hasi trabounan no laga ku e pueblo atrobe tin ku sinti e efekto. Laga nos wak kon ta bay hasi di un forma kaminda e pueblo ta sinti ku ta kèr tambe pa e partinan ku ta básiko. Nos mester nos ta kòrda kon a hasi diferente medidanan, anto sigur bo ta mira bèk kon esei a hiba e pais den hopi pero hopi mal situashon. Bo tin hendenan di ménos rekurso ku ta pasa mil i un trabou, bo tin hendenan asta di middenklasse ku ta bisa bo nan no por mas, anto asta esnan ku ta empresario ta bisa bo si ekonomia no drai e ora ei nan tin ku sera e lugá i manda hende kas. Kimen mi ta kere ku e mester bai den un balansa, ojalá esei sosodé, nos komo frakshon di MFK a bisa nos ta duna nan espasio pero nos no ta drumi si, nos ta koordiná, kontrolá i vigilá pa e pueblo no ta esun ku ta bay wòrdu perhudiká atrobe, pero mas bien manera a papia i a splika pueblo abo ta importante huntu ku Kòrsou, abo ta esun ku ta konta, laga nos ban traha na bienestar dje pueblo i kana bario i splika nan pa vota pa boso òf vota pa nos i lo sostené nan, nos ke mir'é tambe den akshon, nos no ke mir'é den palabra òf papel bunita so. Nos ke mir'é den akshon. Anto e akshonnan no mester ta akshonnan ku ta trese nos den rebeldia. E mester ta akshonnan ku huntu nos por kòmbersá, dialogá i yega na bienestar di e pais. Tur partido ta bisa ku nan ke hasié pa e pueblo. Tur hende ta bisa nan ke hasié pa abo ku ta parti di e pais. Ke men, ya i nan, nos tur ta riba un liña. Na final, tin ku sinta huntu komo hende grandi ku nos ta, anto pa despues nos mira kiko tur ta e proyektonan ku tin ku sosodé, anto kiko e gobièrnu ta bin implementá. Nos no por sinta sin mas así, mira e kambio di e mentalidat òf di situashon òf e akshonnan, nos ta bisa bo an ta kuater aña nos tin, nos ta sigui dal bai anto promé ku elekshon e ora ei ta bini ku par proyekto popular. No, awor aki mester hasi algu anto nos mester mira den e kuadro di leinan ku nos tin ku bin kuné, pero e trabou tambe ku e gobièrnu tin ku bin vooruit. Dikon? Pasobra. Herman hende no ta kere. Tin hende ya kaba ta boi awa. Anto nan ta traha dos, tres trabou pa nan sobrevivi. Anto muchanan ku tin ku bai skol, e formashon ku mester mester kambia si nos ke papia di un futuro generashon ku por tuma over. Anto na final un salu públiko ku mester ta stabil pa un i tur. No por ta asina ku bo no sa ki por pasa bo mañan pasobra nos no tin nos salu den nos man. Un ora pa otro kos por pasa nos, pero nos mester tin e garantia si ku kiko ku pasa nos, e salú ta bon reglá. Anto si e salú ta bon reglá, formashon i edukashon ta stabil, e ora ei bo tin un futuro, bo tin garantia loke ta prospektonan pa futuro riba tur tereno. Anto mi ta kere ojalá nos tur ta riba mesun liña, naturalmente bo ta haña bo ku komo partidonan no ta tur momento bo ta riba un liña, Pero nos ta hala den ora ta necesario laga e lidernan bay hunto cu otro pasobra esey ta e problema hopi lidernan ta kere cu nan ta almighty nan no ke papia cu otro no hala paden bay un senior convent sinta combersa dialoga so na final na bienestar di e pais si no nos ta keda spanta un turista keda spanta un bishitante anto nan ta wak mas den nos direccion anto ora nan keda sin wak mas den nos direccion ta nos cu nos tin cu wak. Kon nos ta sobreviví. Anto bo tin un grupo grandi di hóbennan ku ta bin studia afó, ke bin kas bèk i no ta haña oportunidat. Anto e grupo ei bon studiá, nos mester di dje. Nos mester kuminsá wak kon nos ta yega na nan for di awor aki di un forma digital, online, pa nos keda haña kuminda pa pensamentu. Anto pa poko poko pero sigur traha kaminda pa nan pa oit nan tambe tin funshonnan haltu ku por sirbi e pais aki. Na bienestar di nos tur ku ta biba riba e parti aki, anto nos mester sinta wak leu tambe ku e pais tin ku krese. Tin ku krese. Nos por papia mas di shen sinkuenta mil habitante. Nos mester papia di 250, 300 mil habitante, pero ku ta kontribuí ku e pais aki pa wak e desaroyo. Ami sin ta kere Kòrsou pa yu Kòrsou so, mi ta kere si manera nos a lanta mira hopi tempu e kombinashon di tur semper nos a bib'é. Nos a mir'é, hendenan ta traha humildemente. Hopi hende ku ta bini aki ta bini pa gana nan pan di kada dia, pa nan por kria nan famia desentemente den nan pais. Nos no por ta kontra di hende ku ta traha ku sodo i frenta pa mantene nan famia. Loke nos tin ku hasi si ta garantisá ku hendenan ku ta aki tin un bon trabou, kaminda nan tin un garantia ku nan tambe por kria nan famia desentemente i bo tin un kombinashon e ora ei kaminda tur hende ta traha, gana nan pan di kada dia desentemente i kontribuí gran eskala ku e pais aki. Einan nos mester yega. Ya. E e palabranan aki no ta e tipo di mensahenan ku hopi bia mi ke transmití i mi ke rekalká ku loke señora Constancia a kaba di menshoná ta parti di loke nos mester implementá na Kòrsou pa nos por bai dilanti. Si nos ta paga tino di e kombersashon for di su inisio, mi a kuminsá papia di armonia den parlamento, di union, etcetera, etcetera. Pasobra masha bunita, nos ta sinta ban di otro, nos ta den e mesun komishon, nos ta biaha huntu, a propósito, aki rato nos ta por papia un tiki di e biahe di Parlatino ku nos a bisa, pero shonnan, nos definitivamente nos mester krea un atmósfera di union. Anto nos no por bisa A i hasi B. Anto nos tin ku propagandá esei. Ta p'esei mi no por a pasa e programa djawe sin nos analisá un tiki e pasado resiente. Tur eseinan paso ki ta pasa? Dado momento awendia nos tin un termometer ku ta infalibel, e no ta faya, ku ta e rednan sosial. Paso e ta transparente. Pero e tambe ta wòrdu malusá tin bia, anto bo ta haña bo ku mensahenan ku konstantemente ta yama na un desunion. I mi ta papiando nesesariamente di di e e e aseptashon di kosnan ilegal, e aseptashon di tráfiko ilegal, di hende ilegal. No, mi ta papiando di un estilo di bida. Paso si un persona ta bin traha den kurá di kas i e tin un yu na ekis pais i di su entrada loke ta su sen di kual e ta paga belasting riba dje, e ta haña ta bon di manda un pida pa su yu. Dikon no? Ta su sen ku el a traha. Anto semper tin ekspreshon asi, e nan ta bin traha pa manda sen afó. Ta su sen. E tin ku manda pa su famia. E ta bèrdat. E por a hink'el den ekonomia, gast'é den un snack, gast'é den un restorant, pero el a kis pa yuda su yu pa su sen. Ta rason di eksistensia di nos tur. Su responsabilidat. Pero e ora nos tin ku regla tur e asuntunan ku e manera ei di e shen florin ku e ta bai manda afó, e tin ku paga su belasting, e tin ku paga un montante. Inkluso mi ta kòrda señor Todé ku a bisa na diferente okashon ku mester regla un impuesto perfekto, tur eseinan ta bálido, ami no ta kontra. Pasobra si en bèrdat si mi ta gana un shen aki mi ta bai mand'é afó algu di e shen i mester yuda e lugá ku a pone mi gana e shen. Pero e ora ei tur eseinan ta kosnan ku bo san ta dispuesto pa trapi? Pasobra atrobe, dikon e pregunta? Pasobra semper mi ta bisa nos ta eksperto den diagnóstiko, nos a focus akinan anto nos a haña sa kua ta e problema, pero e trabou pa e solushonnan nunka no ta yega. Korektamente, e e lokual ku nos tin ku separá hopi bia, mi ta bisa mi tin mi ta bisa diesinku aña den polítika, no ta pasobra mi tin e kara bunita, pasobra unda mi ta trahadó anto mi tin semper e laso di koperashon ku tur partido. I tur hende ku ta forma parti di e partido. Si no bo ta frakasá. Bo mester por traha kolegial ku e hendenan ku ta rondoná bo, ku ta bo parlamentarionan òf ta bo gobièrnu. Ongeacht di kua partido e ta. T'esei ta éksito di bo trabou pa e pueblo. Esei ta un. Dos, nos mester separá e kosnan. Hopi bia bo ta haña bo ku personanan ku ta biba riba e pais tin mal eksperensia pasobra nan ta tin un pareha, nan a pèrdè. E e estranhero a a pasa bai kuné òf un hende a bin traha pa nan, kos a bai robes, nan ta bisa bo es estranhero ta kita mi trabou, e ta kita mi pareha, e ta kita mi pan. Pero si bo regla e asuntunan asina bon ku ta nos responsabilidat pa regla, anto esei ta bai den tur trankilidat. Anto e eskoho ku e pareha tin òf e doño di trabou tin òf e empresa tin ta keda su eskoho separá. Pero nos komo parlamentarionan no mag di kai den e tendensia di ta pasobra e hende ei E kuchu a kortá mi. A kortá mi, anto nos ta bai hasi mal uso di e situashon. No, no, no. Nos tin ku separá nan. Separando nan ta nifiká traha riba e leinan eksistente òf kambia algun kos ku tin ku kambia òf bin ku algu aserka pa garantisá ku e hende ku ta bini bin laborá desentemente pa kria su famia pasobra esei ta su responsabilidat. Anto pa esei sosodé anto e tin ku paga e mutua ku e tin ku paga pa asina ei sin ningun problema. E otro ku nan personal no tin mag di hunga ròl den nos ròl komo parlamentarionan. Anto ora nos separá esei, anto ora nos papia. Huntu pa yega na un solushon duradero. E ora bo tin un solushon pa e hende ku ta bin laborá pa kria su famia, bo tin un solushon pa esun ku ta biba akinan tambe, pasobra bo ta sòru tambe pa tin trabou kontinuo ora ku e aporte di gobièrnu tin ku ser duná pa e desaroyo ekonómiko kuminsá drai, e ora ei tera tin trabou i e stranhero tin trabou. Nos tin hopi hende grandi ku ta so den kas, tin bia yunan ta traha, anto e momentu ei si. Ta buska un stranhero pa kompañá e mama. Anto ora ku e stranhero e mester traha kisas den un snack òf den un bar, e ora esei e no ta kuadra. Segun ami, ta un liña nos tin ku hala. Si e persona e ta bon pa kuida bo mama, ku ta un pieda presioso di bo famia, si e persona e ta bon pa kushiná pa bo famia, anto si tin algun di nan ku ta bon pa ta den un bar, pa ta den un snack i traha desentemente, esei no mester kita. Nos mester. Ta hasi nos trabou komo parlamentario i sòru pa e leinan ku ta vigente wòrdu kuidá, loke falta pone seka pa tur hende biba riba e pais aki. Pasobra Dios a krea un mundu no pa tur nashon, no pa yu Kòrsou so. Nos tin ku pone nos reglanan òf wak e reglanan ku nos tin, hasi nos kòntròlnan nesesario pa tur hende biba sin problema anto felis. Ya, ya, ya. Na Venezuela nos tin un proverbio ku ta bisa, La culpa no es del ciego, sino de quien le da el palo. Korektamente. Anto hopi bia Nos tin ku analisá hopi kosnan ku ta sosodé den bida, señora Constancia a menshoná asunto di pareha, di trabou, etcetera, etcetera. Nos mester promé ku nos kritiká i husga, nos mester analisá unda e fayo ta, di unda e problema ta bini. Si bo ta sigur, bo ta traha bo lista, si bo ta sigur ku bo ta positif, bo ta sali liber di tur e e preguntanan, ke men e ora ei tin un problema ku mester analisá. Pero hopi biaha abo no ta kumpli. Ku diferente di e puntonan ei, i mi ta papiando atrobe komo doño di trabou, mi ta papiando komo trahadó, mi ta papiando di kuantu hende no ta bisa ku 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 djaluna ta un problema. Mi tin mi tin hende ku tin kompanianan grandi ta bisa ku kada bia mi tin ku traha un afsprak nan ta bisa mihó no djaluna pasobra djaluna niun hende ta bin traha. Anto en tin en tin en tin stranhero trahando den e kompania. Ta bisa ta un malesa ku mi tin den e kompania aki ku djaluna Esun tin doló i lomba, esun kiko ki kiko, anto anto ta kosnan ku nos mester koregí. Anto un hende ya sea pa miedu di pèrdè trabou òf pa un nesesidat di mantené famia afó, nan no ta faya. Nan por te asta bebe e dia promé, pero nan t'ei. Nan t'ei, Nan ta korektamente. pesta alkohòl, pero nan t'ei. Sí, pasobra e responsabilidat ta grandi, no? Anto e kosnan ei ta kosnan ku nos tin ku wak. Mi tin un un meneer ku mi konosé ku a a krea un kompania di plantashon. El a bin Kòrsou, e ta un estranhero, el a pidi tur su permitnan, promé kos ku el a haña, e rekisitonan, bo tin ku pone un lista, bo tin ku pone e kos den korant pa bo haña trahadó. E no haña niun, niun hende no a bin buska trabou pasobra ta ta den konuku. El a haña dos persona haitiano, un señora dominicano, y e tin tres hende trahando p'e, e ta bisa, sorry, mi no ta papiando malo di niun yu Kòrsou, atenshon. Mi ke keda bon kla ke si mi ta papia nos tur, pasobra dja ki mi ta aki mi ta papiando ku niun hende no a bini. Anto kon mañan nos tin ku bisa si amba e tin estranhero so e tin den servisio, pero si niun hende a bini, ke tin ku hasi? Anto lamentablemente hopi di nos ta abusá di e e e e e bendishon di e lugá kaminda nos ta biba, pasobra Kòrsou ta un bendishon, anto nos ta abusá ku nos tin instrumentonan legal ku ta permití mi. Si mi ke bin traha, mi ta bin traha pasobra nan no por kita mi tòg. En fin, i esei ta konta pa estranhero, esei ta konta pa tur hende. Enton mi ta bisa, loke nos tin ku hasi ta un análisis profundo i ta p'esei e motivashon, mi ta papia di persekushon, di, no, motivashon pa laga nos, mi ke hòrta un palabra ku dos polítiko a usa nan den kampaña. Mi ke papia di yu i Kòrsou, no, mi ke papia di e siudadano nobo. Laga nos kuminsá pensa diferente. Luga, laga nos kuminsá pensa ku nos ta den un lugá bendishoná, ku nos tin un universo di posibilidatnan. Kòrsou ta un lugá ainda bírgen pa hopi kos, pa hopi industria, pa hopi negoshi. Laga nos kuminsá pensa kon mi por ta forma parti di e e e e époka nobo aki, di un époka kaminda mi por duna mi kontribushon. Mi ta papiando di polítika, mi ta papiando di loke ta susediendo rònt mundu, ku Kòrsou ta sigui ta un paraiso Pa su ubikashon i pa tur pa tur e rekursonan ku nos tin. No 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 laga nos no spera bien de djafó bin probechá di e ideanan ku ta habri ainda. Laga nos buska kiko tin i laga nos kere den Kòrsou i laga nos kere den nos mes. Pasobra hopi bia, no, ami ke hasi koi pero mi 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 ke hasi. Ami tin ku bisa ku tur honestidat, ami tur hende ku mi a keda den mi tereno, den mi trabou. Pero bo sa kuantu idea mi ta tin di kosnan ku mi por a hasi na Kòrsou for 33, 34 aña pasá ku mi a yega Kòrsou, ku mi no a hasi el pasobra no ta mi tereno, anto mi no a durf, mi ta konfesá. Despues di un par di dia, despues di un par di aña, ata loke mi kier a hasi, negoshinan ku ta bayendo masha bon, simplemente no ta mi tereno, mi a keda den mi kos. Pero si awor aki ainda tin oportunidat, 30 aña pasá ta tin mas. Anto esei ta loke mi ke men. Señora Constancia, nos si ku bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku hasi nos programa posibel i ora ku nos bini bèk. Mi ke papia un tiki na promé lugá di e biahe, kon a bai ku e biahe di Parlatino, atrobe loke nos a bisa den introdukshon, kon un biahe pa Parlatino, pasobra hopi bia nos ta tende opinion, si, biaha boso ta bai keiru, laga nos tende kiko realmente e ta aportá pa nos pais. Pero tambe, Jacinta Constancia ta un persona ku semper, tanto den su tempo den gobièrnu komo pafó di gobièrnu, a menshoná e hóbennan, trabou, e mucha boi palu, etcetera, etcetera. I kasualmente, awe mainta mi a lesa algun komunikashon ku señora Constancia a pone riba Facebook buskando algun hóben pa ekis trabou, etcetera, etcetera. Mi ta kere ku tur eseinan ta forma parti di loke nos ta papiando awor aki. Nos tin un universo di posibilidatnan, krea kosnan nobo. Laga nos wak di ki manera nos por kontribuí ku algun di e e nesesidatnan ku tin den nos pais pa nos hubentut. Nos ta kumpli ku algun anunsio i djis nos a bek. Caribbean International University, con más de 15 años de experiencia formando y capacitando profesionales, te invita este 13 de mayo de 10 de la mañana a 12 del mediodía a un día de información acerca de las carreras a aperturar para este periodo 2017-2018. Tu futuro profesional y académico es nuestra prioridad. Te esperamos. Para más información, puedes llamar al 463-6192. Na Kòrsou e ambiente i sabor outéntiko di kushina italiano tin un nòmber, Fabiano's. Un restorant úniko i ekonómiko ku servisio i kalidat premium. Fabiano's tin un selekshon di pasta kombiná ku platonan sukulento di karni, piská i kuminda di laman i diferente kreashon di nos chèf i un karta di biña hopi variá. Fabiano's, arte kulinario di Italia den Sambil. Suzuki Vitara, grab your feel. Centrum Supermarket ta sinónimo di freskura. Ora nos papia di salú, mester para ketu den nos alimentashon. Kuminda di tur dia mester ta balansá i fresku. Centrum Supermarket tin e surtido mas grandi i mas fresku di fruta i berdura rònt Kòrsou. Belèg fresku kortá tur dia bo dilanti i pan kayente tur ora. Centrum Mahai i Centrum Piscadera sinónimo di freskura. Ah, i di preis, bin wak bo mes, esun mas barata na Kòrsou. Sí, ta Centrum Supermarket, mi shon. Deseo di un i tur ta pa biba salú i pa hopi tempu. Sinembargo, den bida tin biaha nos no por yuda i Señor ta disidí otro. Agencia Funeraria El Señorial ta un organisashon di mas ku 30 aña di eksperiencia na Kòrsou, dunando un servisio digno i solèm. I lo mas importante, ku profeshonalismo i responsabilidat. Agencia Funeraria El Señorial, laga nos hasi pa bo loke abo den bo dolor no por hasi. Ku profeshonalismo i rèspèt. Señora que nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou na nòmber di Auto City den kurason di Saliña, e miho choice, e miho deal pa e miho auto, e miho markanan bou di e mesun dak i un relashon direkto ku kada un di nos klientenan pa duna bo servisio i garantia. Paso Auto City definitivamente ta un tradishon di ekselensia. Na nòmber tambe di Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahai, dos lugá, dos punto, kaminda bo ta haña un un relashon perfekto di preis, freskura i kalidat. Ta p'esei nos ta trese produktonan fresku for di rònt mundu. Nos tin nos hardin berde berde, nos hòfi ku tur e produktonan ku bo ta rekerí pa un dieta saludabel i nos tin preisnan hustamente adekuá na kada un su nesesidat. Centrum Supermarket, tantu na Piscadera komo Mahaai. Na nòmber tambe di Fabianos den Sambil, Dia di Tata ta na kaminda i Fabianos ta un lugá ideal pa bin selebrá e Dia di Tata, ya sea promé ku djadumingu òf djadumingu mes. Mi ke kòrda bo ku Fabianos tambe tin un servisio nobo di delivery, tin tur e áreanan e áreanan ku bosan ta mira riba pantaya, ku ta e áreanan ku den e promé fase Fabianos ta deliver bo pedido i nos ke kòrda bo tambe ku e number di telefòn pa bo hasi bo pedido tambe ta riba pantaya i Nos tin un salon completamente privá, será, si acaso bo ke bin celebra den famia Dia di Tata y pa cualkier celebracion Fabianos den Sambil, un calidad extraordinario y un servicio unico. Na nomber tambe di El Señorial, un organisacion cu pa mas di 30 aña ta dunando servicio na nos comunidad y mi ke corda bo shonan cu e asunto di e momento final ey cu antes tabata un tabú, en ta un tabú mas, e ta e ta parti di nos proceso di bida. I nos mester wak e manera e ta. I por lo tanto, ta importante pa nos no laga nos famia ku doló i kabes si akaso un kos sosodé promé ku tempu. I si e kos ta huntu ku nos, si e problema ta huntu ku nos, laga nos mes prepará pa e kos no kohe nos fo'i base, anto haña nos mes na kareda ku kosnan ku nos por reglá adelantá. Ta p'esei ta importante pa bo papia ku un organisashon ku konosé e materia i ku tin un plan adekuá pa kada un di nos. Agencia Funeraria El Señorial cu ta duna bo servicio cu profesionalismo y respet cu ta un cos sumamente importante. Y manera semper shonal nos a yega na un bon momento pa nos ban chill den Sambil. Shonal un biaha mas e placer di bin comparti ami ta goza cada biaha cu mi tin cu graba e seccion aki pasobra mi ta comparti el live pero nos ta purba di trece se cabo e mesun ambiente e mesun energia dushi cu ta vibra akinan den Sambil y Elly tin cosnan bon atrobe manera semper pa nos. Elly bon nochi. Ke nos tin awe? Bon nochi German. Bon mi ta mi ta corda cu tur hendenan cu a bin durante e siman Nan a disfruta na Kiddies Park y abo si bo no a bishita Sambil ainda, bo ta keda cordialmente invita pa bin kei un rato den Sambil, bishita diferente areanan di entretenimento cu nos tin. Nos a menciona caba Cinemark, nos tin Kiddies Park, nos tin Trampoline Park, nos tin e bowling, personanan aficiona exactamente na bowling. Bo por come na e restaurantnan den nos food court y bishita e tiendanan. Nos tin mas cu 90 tienda awor aki bayendo ariba caba cu a habri. Anto nos ke invitá tur hende pa bini. Aktividat tin de sobra e wikènt aki. Nos ta selebrá Dia di Mucha na Sambil ku hopi aktividat. Nos tin face painting, nos tin balloon twisting, diferente sorpresa pa e muchanan, deskuentonan di lokura for di djabièrnè, for di djaweps, sòri, pa abo ku ta mucha mayornan sali bishita e tiendanan di mucha ku lo bai tin tremendo sorpresa i deskuento pa tur e muchanan riba nan dia. Nos tin tambe e djasabra, djasabra no djadumingu ku ta bai ta e Father's Day. Nos no por lubida e tatanan, pasobra mi ta komprondé ku sierto tata ta rabiá pasobra nos ta hasi henter un kos pa e mamanan, anto nos no ta hasi nada pa e tatanan. Pues, Sambil no ta lubida riba ningun tata, nos sa Ku tin tatanan ku ku ta kria yunan nan so tambe, nos ta respetá esei i nos ke invitá nan tambe bin pasa un dia al meno den Sambil ku aktividat, un sorpresa grandi grandi ku tur e tatanan lo bai gusta. Pues bini djadumingu tambe na Sambil pa bo por selebrá e dia di tata huntu ku e muchanan den ambiente di henter famia aki na Sambil. Sambil tin sigur un programa extenso pa tur e dianan aki, pero no lubida cu pa Dia di Tata ta un lugar ideal, no solamente pa bo bai wak un regalito pa papay, pero bo por pasa henter dia den Sambil, pasobra nos lo bai tin atraccionnan y momentonan sumamente grato pa selebrá Dia di Tata tambe den famia. Nos ta kombersando ku nos invitado djawe, señora Jacinta Constancia. Nos a laga un interogante promé ku e break komersial ku tabata hustamente papiando señora Constancia di e biahe pa Parlatino. Hopi biaha nos a papia di Parlatino, mi a yega di lesa kosnan den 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 e rednan sosial ku ta bisa ku parlamento ku Parlatino ta pèrdimento di tempu. Ami ta kere pasobra si tur paisnan di Latinoamérika ta akudí na un yamada kaminda tin un reunion, a mester tin un rason di eksistensia. Pa algo nan ta haciele. Awo tin bia bo ta haña cu hende cu sa mas cu nos, aparentemente, cu ke bisa kico mester sosode. Pero realmente kico Parlatino a laga? Laga nos papia di e biahe aki cu señora Jacinta Constancia tabata ta ei. Ki bosan a haci? Bon, Parlatino ta un reunion caminda parlamentarionan di sigur 23 pais di Latinoamerica y Caribe ta reuni. Anto diferente komishon ta bai, anto aparte di esei kada komishon tantu di salú, di komunikashon, di labor ta uni forsa, anto na final nan ta yega na konsensonan, hopi di nan ta trahando fuerte awor riba e lei marko, kaminda en todo kaso bo ta yega na palabrashonnan ku mester bin bek kuné pa bo parlamento aprobá. Den e komishon ku ami a forma parti di dje ta e komishon kaminda a papia hopi di roaming den e paisnan Amerika i del Karibe pasobra nos a para mas tantu riba e parti di e roaming internashonal a bira hopi kostoso. Ta un proyekto ku tabata kana for di 2015, naturalmente sistemanan mundial a kambia, digitalisashon a bira aun mas fuerte, tin diferente otro forma via whatsapp, online, internet, diferente otro prosesonan ku por hiba bo mas lihé pa bo hasi yamada. Pero for di 2015 ta ta kana e proseso pa ku roaming internashonal. Awor aki a yega na e lei marko, a bin ku diferente puntonan tambe ku a pone huntu. Nos a firma e akuerdo aki, anto e ora kada pais e ora ta bai bek den nan parlamento. Nos naturalmente tin ku sinta ku e bestuur di UTS, tambe direktor, alabes tambe ku parlamento, na final ku gobièrnu di Kòrsou pa wak te kon leu por hasi e proseso akinan tambe posibel. Anto einan bo ta mira tambe ku bo ta baha gastunan, foral riba e parti di roaming, pero kaminda bo ta bin ku un kos mutuo pa e 23 paisnan aki. Naturalmente hopi hende ta bisa bo awor ya bo tin e oportunidat si bo tin internet riba bo telefòn via whatsapp bo por bèl otro, pero ta un trayekto ku a kuminsá for di 2015 ku ta importante i ku bo mester kaba. Nos a komprondé tambe ku parlamento tin den biblioteka públiko na Kòrsou un Fasilidat kaminda hopi hóben por bai, por sinta, kòmbersá i tambe haña informashon di Parlamento. Anto un bia pa luna tambe nos di Parlamento ku a bai di biahe òf tur e parlamentarionan ku bai afó ta sinta, reuní i trese dilanti e lokualnan mas istenso di loke bo a hasi den e biahe ei, dokumentonan tambe ku bo por duna. Anto naturalmente ku hopi muchanan di skol tambe ta bishitá nos na Parlamento pa haña informashon pa e parti di maskapei ler ku nan tin, anto nan tambe den futuro e parlamentarionan por hasi uso di e fasilidat na biblioteka públiko. Naturalmente adelantá nan ta indiká kiko ta e lokual nan ke sa, anto asina e bo ta informá e pueblo di Kòrsou, naturalmente e hóbennan tambe di esaki. Pero mas bien e parti parlatino ta pa por yega na kombenio mutuo ku e 23 paisnan di Latinoamerika i Karibe pa na final nos hasi uso mas optimal. Dikon mi ta bisa mas optimal? Hopi dje paisnan aki ora nos sinta huntu yega na akuerdonan, hasi aprobashonnan, nan si ta bai sigui e proseso pa implementá. Akinan nos ta bin ku e e puntonan aki masha poko ta implementá tur. Ojalá awor ku e otronan tambe a mira e trabou balioso ku nos ta hasi na Parlatino pa huntu koalishon i oposishon por bisa ban sinta pa nos hasi nan na bienestar di pais. Naturalmente ora bo ta afó ba traha, bo ta traha te di ocho or i meinta te sinku or, ta yega un momento tambe ku bo ta liber, anto einan tambe bo ta hasi uso di e oportunidat pa rekreá i pa shòp, naturalmente bo ta einan kaba. Kimen e no ta un un biahe pa bo bisa ta dis bo ta chill, bo ta traha, anto na final bo por kombiné ku sinta rekreá i tambe shòp un rato ku Claro, bo why landa. not? Sigur, sigur. Awor, e punto importante ta esei, ku e konklushonnan, e resultadonan ku nos por en bèrdat implementá e benefisio di loke un reunion asina ta trese, independientemente ku si no ta válido pa kada lugá òf si ta algo ku kisas nos no ta kla p'e òf loke sea. A lo menos te hasta pa establesé e kontaktonan nesesario ku dado momento pa ta yuda pa un konsulta. Mi ta sinti ku al Cesar loke ta di Cesar, si tin un hende ku a hasi Kòrsou visibel den eksterior tabata den e tempu ultimo resiente señor Schotte ku su relashonnan internashonal. Hende a kritik'é, hende a gab'ele, pero kon ku bai bin tanten nos ta tene nos mes den e marko legal struktural ku nos ta, e kosnan ku ta pertenesé na Hulanda a traves di e relashonnan internashonal etcetera. Tur eseinan ta komprendibel, p'esei no ta kita ku bo no por tin un relashon, un komunikashon amistoso. I esei mi ta sinti ku nos mester traha riba dje. Kòrsou mester tin e aliansa ku semper nos a tin for di tur ángulo ku Venezuela. Den e último tempu, lamentablemente, pa diferente rason, ami no ta sinti el e mas. I atrobe mi ta sinti ku pa loke ta trata e kontakto ei, no nesesariamente mi ta papiando di un liña diplomátiko, pero e kontakto di negoshi, e kontakto di koperashon, pero real. No solamente bai un reunion, nos a topa, saka potrèt, bin bèk, pero ku nos por keda den kontakto, haña bishita di hendenan, institushonnan di labor, institushonnan di salubridat, ora ku tin problemanan di epidemia regional. Tur e kosnan ei ta kosnan ku nos mester, kriminalidat, den tanto sektornan ku nos mester haña djis un coaching, djis un kontakto i den momentonan aki ta e oportunidatnan válido pa nos hasiel. Sigur, loke nos a mira tambe hopi ta e paisnan ku a duna sosten tambe na e grupo di personanan di Venezuela ku a indiká i splika nos ku palabra e situashon ferfelu ku nan ta pasa den. Nos a pasa tambe den e proseso kaminda den Asamblea General a mester a vota e ora ei pa e presidente nobo di Parlatino. Nos a tin señora Blanca ku alabes tambe a hiba su diskurso dilanti. Na final nos a skohe ora ei unanimamente pa e presidente nobo ku ya tabata ei un tempu kaba, señor Castillo ku a bin bek. Pero alaba ala ala otro un parti tambe di esei nos a mira tambe ku ora bo wak e presidentenan ku a forma parti di Parlatino pa hopi aña atras di lomba, asta nos a mira tambe ku tin òf tabatin un yu Kòrsou tambe, señor Elhage, ku tabata presidente di Parlatino. Ke mende pa nos tambe ta un honor komo Kòrsou ku nos por ta tin un presidente di Parlatino i nan nos a presensiá tambe diferente otro komishonnan tambe ku tabata bezig ku otro koleganan. Anto na final nos a bisa no, lo hasi sostené otro, bo ta haña hopi informashon, bo ta siña mas di e 23 paisnan, anto ku na final bo tin ku sòru tambe pa wak hunda bo por hasi uso di e ekspertisionan ei pa bo por yuda bo pais mihó. Ya, ya. Sigur, sigur. Señora Constancia, mi ke aprovechá di hasi un paréntesis a propósito ku señora Constancia a menshoná e asunto di Venezuela. E ta un situashon difísil, e ta un situashon ku polítikamente ta manera nan ta bisa ta e ta changá, ta algo ku e sano huisio mester prevalesé, pero mi ke papia di loke nos na Kòrsou hopi bia ta eksperimentando. Mi ta komprondé ku tin hende ku ta purba di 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 buska un salida i nan ta hasiele a base di un di un di un salida ilegal biniendo Kòrsou. Tur eseinan mi ta komprondé i mi ke laga bon kla ku mi no ta aprobá esei, mi ta kompletamente kontra di tur e e e asunto di bin via ilegal, bin ku boto etcetera etcetera. Loke mi ke ta pidi pueblo di Kòrsou si ku nos tin un relashon di hopi aña ku Venezuela kaminda momentonan bon tambe Venezuela a sa di apoyá Kòrsou i laga nos evaluá e e e sintimento dje hendenan aki independientemente ku e parti legal mester keda prevalesé pero komo humano foral loke nos ta papia pasobra nos ta afektá hende ku ta biba akinan ku a duna un man ku ta trahadónan ku tin su yunan ku no ta kulpabel muchanan ku no sa ni sikiera kiko ta pasando na nan pais pasobra nan no ta komprendé kosnan ei anto nos ta papia kosnan no ta aktua di tal manera ku nos ta hinka tur kos den e mesun makutu i shonan lamentablemente esei ta krea hopi doló. Ta djis un komentario a propósito pasobra nos tabata kombersando ku señora Constancia promé ku nos kuminsá nos programa tokante un tiki nos a mira e situashon na Venezuela i ta un situashon realmente lamentabel pa hopi pa hopi hende. Ta ser humano nos tur ta i ta ruman nos ta. Esei atrobe mi ta bisa, mi no ta bisando ku nos mester aprobá kosnan ilegal, pero e solidaridat. Afectivo mester keda. Mester keda, Sí, sigur, sí. sigur. Señora Constancia, prome cu nos cera nos programa, mi kier a papia un tiki di loke mi a mira hoy mainta den riba Facebook, y un tiki loke Jacinta Constancia semper a custuma nos di di e actitud di den bario, e actitud di e muchanan cu ta boy palo, e muchanan cu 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 por haya un di dos chance, cu kisas for di parlamento un tiki, mi no ta bisa menos trabou, pasobra con cu bay bin bo tin trabou, pero Como minister e e cantidad di ocupacionnan ta otro. Ami semper ta bisa no, ora cu nos tin cu emiti un opinion riba un minister, riba un gobernante, bo por bisa kico cu ta. Cu e ta haci el e malo ta otro, pero nan ta traha si pasobra mi sa ki ora hende nan aki ta sosega. Tur ora, djadumingo, dja tur ora nan bo ta mira nan ta den cualkier cosa. Kimen awo cu nan no ta haci el eficiente, esi ta cos cu bosnan mester evalua ken, cuan, con. Pero e loke mi ke menta. Ku un parlamentario kisas tin un tiki un agenda menos pertá ku un minister. Awor i i e posibilidat atrobe e universo di oportunidatnan ku for di parlamento bosan por enkaminá, bosan por sugerí, bosan kiko ta e e e vishon di Jacinta Constancia p'e añanan benidero? Bon pregunta. Si bo wak e proseso di e tantu aña tras di lomba den politica, e loke ku mi ta fuerte den dje ta yuda hende ku trabou. Anto bo tin e netwerk di hendenan ku tin negoshi, ku tin empresanan ku bo por yuda hendenan òf hóbennan fásil ku trabou. Naturalmente den e funshon komo minister bo ta sòru pa e trabounan ta mas tantu, pero bo ta e tempu ei minister di salú òf e diputado di kartera sosial kaminda bo ta krea proyektonan. Anto nos a mira ku ta krea muchu proyekto kaminda e mucha tin ku bai sinku dia skol òf Sinku dia skol i kore stage. Anto nos ta kere, ama kere semper den esei, den un leerwerktraject, kaminda e hoben ta kuater dia den trabou, anto un dia e ta haña e parti teoretiko, pero e ta hañ'ele na e trabou mes ke ta traha. Anto nos ta konsentrá hopi riba e geboren talent. E tin su geboren en geborgen talent, ke men el a nase ku un don. Anto e don ei nos ta tuts, anto desaroy'é p'e na e trabou. No loke ke tin ku bai sinta den klas p'e i e tin ku studia p'e. Nos ta mira GOG, nos ta mira prizòn, nos ta mira AGO na Montaña, hopi hóben ta hóbennan ku ta traha ku nan man. Anto pasobra no ta dòkter òf ta abogado òf ta wes òf ta otro funshonnan, e mucha ta ser mirá komo algu ku ta un hòbi den arte. Kaminda netamente esei nos mester na Kòrsou pa e hóben por tin un trabou desente. Nos ta mira hopi turista ku ta bin Kòrsou bin kumpra algu, pero hopi bian ta kosnan di Kòrsou. Anto bo tin e grupo grandi di núkleo aki ku ta hendenan ku por hasi miño trabou. Nos tin hopi empresa ta buska elektrishèn, hendenan den bou, pero ta kosnan pasahero. Anto nos ta bisa e mester ta un kombinashon si Ku ora e hoben ta traha den bou, ora ku bou ta slow e por switch bai den e parti electrician. Awor aki nan ta buska 40 electrician. Anto ora nos a forma un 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 team, anto nos a haña hopi pero hopi hoben interesá. Nos a duna nan nomber na e empresanan konserní, nan ta traha ku nan i sòru pa nan pasa un tèst. Mesun ku nos ta besi'e pa pone menti tegel, Mesun ku nos ta bestié pa nan den bou, pero mesun ku nos ta bestié pa arte tambe. Anto asina ei bo por siña e hoben ei ke ta pidi un venvergunning na SOAW, anto e ta kuminsá chikitu, anto e ta krese yega na su propio negoshi, anto kaminda tin e lugánan ku por yud'é. So hopi yu Kòrsou lamentablemente ta bisa mi ke traha pa hende òf e ta bisa bo mi ke gana minimo loon. Anto ora bo tin ku krea un oportunidat real pa e. Nos ta kòrda tempu mi ta diputado ta tin e parti di e fondo sosial. Kaminda si e señora ta bende li, e tin un frishidèl, bo ta regal'é òf bo ta bini un kombenio kuné, e ta haña un vrizel. Ke meni si hende ta traha pastechi den un fòrnu, bo ta yud'é pa e un fòrnu mas grandi. Ke meni e parti ku hende mester pa e pasa over di e barera pa logra su meta, por ta ta un invershon di 2000 eldu. Despues bo no tin e problema ku hende nunka mas. Anto ora bo a sak'é for di onderstand, Ora bo ta keda yud'é si den e trayekto ku e ta haña su uitzondering gevallennan, kaminda e ta haña supsidio pa awa, supsidio pa lus, supsidio pa kas, pero e ta bira atraktivo. Awor aki un e ta bisa bo, mi ta kobra onderstand, mi tin supsidio pa awa, mi tin supsidio pa kas, pa pa shushi, mil i un kos. Anto ora e ta haña su karchi PPK tambe. Anto ora e bai traha, e ta su kas di binti florin ta bira kuatershen, su awa di shen ta bira doshen. Anto su supsidio di shushi e tin ku pag'é. Anto e kos ei no ta hasi atraktivo mas pa e hende bai traha. E ta preferá di keda den e situashon kómodo ke ta, Anto kaminda nos tur sa ku e situashon komo doi por inkia den problema. Anto ora ku bo mira ku e hende ku ta kobra ondersteuning ku bo por yud'é pero bo ta laga así maske ta un aña e overbrugging te ora ku e negoshi ke tin propio kana bon e ora ei bo ta disidí di kita e onderstand, kita e supsidionan. E ora ei bo ta logra mas. Na momento ku hende haña trabou anto bo kita tur kos bo ta laga hende kai den un bashia atrobe pasobra tin sèn pa paga bus etcetera etcetera. Anto nos ta kere ku bo mester tin overbrugging di un aña ei pa e hende ei. Anto e ora ei e ta atraktivo atrobe pa e hende bai traha. Awor aki nos tin muchu hoben na kas, mi tin muchu hende hòmber na kas, hende muhé tambe pero e mucha hòmbernan ta mas. Anto si nos ta kere ku e hende hòmber ei mester ta tata di famia, e tin ku kria su kas, e tin ku kria su yunan, e ora ei e mester haña oportunidat. Pero e oportunidat mester ta igual si. Bo bo pidi yu Kòrsou dies diploma, anto e otro bo ta pidi dos. Pasobra ei bo ta eskluí e persona ei. Tin bia na forma di bisti, na forma di papia. Nos ta traha riba tur e trayektonan ei. Mi tin hopi aña ta hasiendo, lo mi keda hasié huntu ku e trabou akinan. So mi ta kere firmemente ku e brùg pa e hende yega ser ku e empresario ta nesesario pa e dun'é un chèns. Bo ta bisa, ok, mi ta para garantia pa e hóben aki, e ta un bon mucha hòmber, mi ta sòru pa e por kumpli. Anto ora mi ta kòmbersá kuné, papia kuné, kiko tin ku kambia, e sapato ku no por bai mas, e jeans òf e blusa un tiki ròf, e shòrt un tiki mucha abou ei. Anto na final nos ta papi'é konforme e palabrashonnan, anto na e tal ke ta komprondé tambe. Sin e tin ku yega na un empresa ta wak e fe pia te kabes, e gai ta sintié malu, e no ta bai mas, anto ki ta pasa? E ta keda den un situashon ferfelu. Ke men di, Desei nos a bin ta hasi hopi aña kaba, mi ta keda hasié, anto nos ta bisa tambe, ojalá, ojalá nos sòru pa e problemátika ku nos tin di desempleo bou nos hubentut bira ménos. Pasobra ora ku e hóben ta traha, nos problema ta ménos. Nos a bin awor aki kende tin maki keda traha te ku seis sinku, fine, pero huntu kuné ya kaba e hóben tin ku kuminsá kana e promé dos añanan pa tuma over. Hopi bia hende di 65 aña ta bon ainda, fit ainda, e ke bai por ta te ku su 70, pero e vergrijzing ei ta ten koste di e hubentut ku oits tin ku tuma over. E mester mester bai den un balansa nèchi e grandi ku t'ei pa e eksperensia por pasa over, pero e hóben tin ku haña oportunidat si. Si nos keda bisa e no tin eksperensia, e no ta drenta nunka. No, nos ta krea e eksperensia ku e mester pa tum'ele den e empresa. Pasobra si bo bisa mester tin dos aña, tres aña di eksperensia, el a kaba skol, e no ta haña oportunidat, nos ta kuminsá dun'e nan komo trabounan boluntario, e ta haña trabounan serka algun empresanan, anto asina e ta bou op un eksperensia ku e mester tin, anto e tin un nètwèrk e ora ei ku bo e guia e ta haña oportunidat di haña un trabou, anto e ora nos tin ménos problema den kriminalidat, nos tin ménos problema riba kaya i den nos barionan i nos tin un futuro garantisá pa nos hubentut. I mas sen ku ta drenta den ekonomia ta trae. Korektamente. Por eso nan e un bon konseho, un bon análisis i mi ta sigur ku un bon inisiativa. Mi ta spera ku nos tur tambe ta dispuesto di un manera òf otro di duna un kontribushon kada bia ku ta posibel pa inkorporá nos hóbennan. E kambio di mentalidat mester ta ei. Hopi bia nos hóbennan, e ta bèrdat, nan ta mira sierto trabounan komo kos ku no ta pa mi, pero si no tin niun motivashon ku ta bin for di un inisio, kemen nos mester kambia e patronchi i orientá nos hóbennan ku e trabou no ta kita dignidat di hende. I mi ta komprondé ku tin sierto trabounan ku no ta konfortabel, tin trabounan mas konfortabel ku otro, mi ke men, pero nan mester komprondé ku un hende tin ku hasié i ku esei ta laga fruta atras. Esei ta importante. Señora Constancia, danki pa e bishita, un plaser. Danki Mi pa ta apresiá oportunidat. i dje forma aki shonnan tambe mi ke yama danki na bosan tur pa akompañá nos awe den nos programa Bonochi Kòrsou. Maña atrobe nos tin un sita pa topa otro i bisa otro Bonochi Kòrsou. Maña nos a kombersá ku Randall Carlson, Dibo Duran i ku Igor Rivas pa e tremendo konsierto ku tin na kaminda. Keda pendiente. Te maña ku Dios kier.